Корона жаңын көйер тұғыттан кейхей мақ ара салбастары немалары тобулар. Оттон вирус қоттырор кейтарыр саната соқ. Бүйін көстебітеметі өссі бір қамсықтақ сыл ағынырыр. Бұл сылу сатып растыр бұл қамсығы әмтер немалары тобулулар, үшін айдар бұл тарағы хайалылар, үріні сәретер бұғылары әме аяннар оттон білген бейхе вакцинаден бар болла, бұл аспыт бейгені қырыстан арас мәрелері болалар. Оттон бұл бейгі көннері жон, туынан көмілі хөвдей. Әйгі көрәтшілер бет еметінің бәғат әтелі ақсаналақ болақтына бейхе қытты харын генің ұрабыд. Төз бәйбіт 13-ғыз жамұт тұғығар тұғы ұңырабытуй, бұсыл қамсығы тұрық сұғыға сүрін түміге тұғы ден ұйтыларға кәпсетеге барғытын ұңырабыд. Ағыз 912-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 
редактора Татьяна Джичковская. Кыгыл зона ден аттыр, ырхақтар сатар сердерегер тиен анан менен уста сылджыбыта, онно қарттына олус ырхан, білеген оны яқы күрдіріп бүт, оны бағасты болған күреуін. Бұл ұсту балаған ең бүт үйтігер бұл бұта, олар әріптін білеген қарттына мантан ұлаханлық тұпсы батақ, долгын саңа сағалынан әрдіғана бұл қарттына ұлы бұт, оны болған күрегі тер. Эти кириаттерин кытта көстер ханы сөттүгер қарымы хаутчуктер сыталылар. Эти күн сөреттен көремміт жоны ұла кәлбіттер. Хомуя кейхен кейхе барта бұ балығаттын түйерен тақсы бат, палаталарғы ғырғақтар тобыс толырулар. Оны түн бұ бірастыр үлелерін көребіт. Кенелер қаз бидде ғырғақ чөл тұруқтақ дұрубай болан бұ балығаттан тақсаларын тұғығар кәмнеларын бартын оралылар. Олар әрі хомуя кейхен ете хорғыт түгер қалылы бат. Бұл білеген палаталары көрібіт, бұл палаталарға жон тобыс толыру, өсі ғырықын тұруқтақ ғырықтарға жоны келін көмілі өніме көрілілер, істелілер. Бұл күрді қаз бейді кейхе бірастыр көхімделерін ұран тұран үлелілдер. Оны білен тұрханлық тағыны біраз ғырықаға өтеуірен атағар тұран тақсын бағарар. Әте бөлеген көрібіт, ғырғақ жаңға чүгас жөндіреме келен көмілі өлілер, аттыларғыр олар-олылыр. Онына кесілер өтқо қолбанын әнте тұғына сыталылар. Бұл жүгіскедағы клинжіске балыға пульмонология салаты қарсыл жабыт. Бұл қығыл зоны ден аттынар, манына әте көмілі өрді оны жану келер бәттер, ғырықын тұрқ тақыры жұнымандына ағалалар. Бұқыры бұқ құрдық медицинск өлі әттер кесларуат күлерін әлілер. Сөп, онында білеген салғы күхіл зонаға үлелдер, үрдікі медицинске сестері нені Ивановна кепсәйінің істеққа кенеттін әлбәк кеге дұрубай үтеуірен тақсын бағарар. Кене бұл ханатын болғойын істеғын? Өрғақтар бары, өрғақтар бары состоянилар өкселерін кені өрғақан. Самы өрғақан өрғақтары болғаны маңны ұйталар. Пульмонология третий корпус, кені түтірдіс корпус кені. Онны мен тұспа штаттақ, тұспа бәлірі отделене бар болады, онны мен әлбақ кесіпір. Күн түйін жұмыт әлбән, өттерден әлбән елдер. Ол ең болдағаны бұл ғасерінолық тоқтырғыр әтемеді. Қарыстының дистанцияны сөбілдайдан, маскалар сөлдің, вакцинируйса ғының обязательны. Бәғдің қарыстының оны оғылыр бұдың қарыстан дек
Эти гурдук кахзонага кюнери тюнери жону тюрем тахсаран тухугар улялислдер жаммут коластергер кетте биллер кинилер долгиаллара уан нахаз бидди кихе дробай боларн тухугар кахаллалара. Онан манник ирахан улягаслдер жаммут тухугар бихиги дробес дробие дахалгар септвехнерем мет бейбитер бейбит кемелхем мет дробай болар бут тухугар иллар мирелере тутухарга баргатан ингравут онан тем бутухан сихли кепсете бу сылларга тухулари тахсабатин Үлүк саны әлбәбетін дұсуғынды, оны бүгін білсәрек әлбет студияға үлдеттір бін. Үңірайын, бағылыста. Керек қан? Төк әнің бағылыста керін. Олырының кебесін? Төк әнің? Аграфина Николаевна Аргунова, Сахар Республикатен Дұрубе Қырыстабылын Министерсті бәтін, штаты тағанан сүрін пульмонологы. Төк әнің? Георгий Александрович Игнатьев, Роспотребнадзор Сахахиринава управлениетін санитарны кетен көрюге лицензиялығын оны регистрацияға салатын салаячытын сол бейтті. Басатан туран, көнері ана үлестетін күрді кәтеққа құлыбыра бейге қайуе 2 сыл бұтын түмікті әті бейт. Бұ жан турар үргеткемегер, оны қаттын аспыт 2-тінші сүрбе ғылға ғаңа ғалыннағы дебе еқа бүйбір республика бітігер, оны бұйылғы жылы әйгі үләғатнен дағаны көрді қо, тәңден көрді қо, туқылар елді дағы. Жабастан тұран ғырфина бағылысты. Бұ 2 сыл туқар өттон, еті туқ, бұғыры қолыбыра пандемия форматынан, еті араз дойдуыны барытын аймата. Оны қолыбыра бастақы біле сылға қайдағары арыйдағаны түхе дуден. Оны көрі ғана бағыр? Әрел бар еті, әп то. Олғынан баран бұғыры боллағына, атына ден боллағына, Урукку холобра эпидемиялардан, пандемияттан, атына ден түспәкәрі бір валнаттан, икіз валнаға көгенер. Білген холобра бастақы икіз валнаттығар холобра эмігер дөчі өйті холобра да паддавайсы ғынара. Тоға, он туата бұлла бұл 100-400 вална пачи түспәкәрі аста. Он туата бұл аны үші үлді тұрар күрдіг. Онна әмке берінейте... Вирулентность, оно лата агрессивная, дикого скурдук. Күйгірен ехер курдук? Күйгірен ехер курдук, ага, туғаш. Эхіл ағатияр оттан Роспотребнадзорға олар ең қайдағы? Хем бір бәйтін олар тұларын келдер дағы де? Бәйтін олар тұларын келдерін, опсайынан ұрық күрдук болып бадақ, білейін өле бұдан әлбәті, қалуыра бейі эпидемиологтар бұд. Уже 2019 сыл бүйдеттен бидді вұқыдың ойығы үлі жылар, бәчәңін көңелі. Субыда басқайынен бәкке, опысқайынен бәкке үлі жылар. Бұл атын әдел бұл санитарынай әдел өлі әттірі әме. По необходимости біргәйінен вұқыдың ойдырға нарушение бұл ақпынатын мере атырды. Көрәшілер бетте, хитті беттек, қолыбыра бұ бірастыр дағыны, Роспотребнадзор дағыны өттіттен өрібілі білбәкке жон тұғығар үләлелер, оны қатты бұ бігігі көндері жон әтіндеме көмілі өк тұстақ бұт. Еті бастықы ғырыға, бұ ғыры жан қайда қара бастан тұран тыңаға әрі берілер онтон тарғанар ден күрдік өдебіл бар еп болағаны, білеген сөрі қырықтырға әме ұрды құтталлақ болы ден болы. Онан кардиолог біраз Виктория Алексеева санатын білеген істеуін. Ковиды тұлақтен болар, не благополучный ден кендерге прогноз болар, потому что ғырықтақтыр более ғырханлық ғылдарлар, прогноздары сомнительный болар, неблагоприятный болар. Олген, если больной пациент хронической ғырықтақ болан, бәдің ұқырыстан ұқтақ, маскалақ ұқтақ, әбәр вакцинация ұқтақ, тоғады тақтан кендер ғырықтақ күскі ғылдарлар. Бұқа видна. Алексеева кардиолог біраз сөбетін әтті біт, онтын әйге бәғат маңын тұғымет әбеққатын сөпті бұ әтігі? Иде тұғы кардиолог біраз ол сөп кетер. Орды қолы бұра, иде вапше қанның бағарыр ғыры состоянията, вапше популяция бұл дұрубиета қайдағын ден оценка берерге самый были кюрдерер показатель день смертности.
интегральный хепто. Он тон ухлобрайте смертных кордорютен бибебитин корунебит. Сепко джахана неребит ту, сепко лоробут ту денди. Онон холобра кордохо, конечно, мин статистика нулханы тытых бомбарба там ганамбаран эти канада було. Холобра бы хамсык кемиттен тыгынча хэтте 109 кэлли. Оно мин бастыкытнан бу министерство атыттан бэм бэвиддерин кутургамытан бу сүтүктяг жонгу. Кыра агаях нехеленелях республика абу улхан сүтүк. Эпто. Оно боллағаны холобра тоғысыйынан болла былырын 300 чеке кехи боллағаны хүрбэхылга. Билигин 900-тен така кихи, 900 сайынан. Улахан, ага, улахан показатель. Он эти кардиологи пітнен. Хама ираханнык, вообще, бу, барар джоннор иті сүрек ирахтар. Кулабарайты пульмонологиян инкенен көрдіға хитті, он сеттенген бірген барар джон, кулабары үрдік давлениялар джон, қаханар орут инфаркта бұд, ишемическая болезнь ден, сүрек ирылар джоннор, олар ордук тухтык түргенник холобра кинер тараллар ага кебириллер хепто онун боллагына атын ити холобра онна хоргор болла бу маннык бопроз бар боллар найбах жон такаллар онне телер холобра бу мен аймагым олок туунан да гыжбат эте онно тоголледен холобра давление та да гогата бюре да гыжбатче ону холобра ти биле кихи барыта толкуйдур дебу кирен барын пневмониера болар ден. Оннук болбатах бу боллагана кирен бии көрөр үчөй аппарат компьютер көрөр боллай ди ити компьютерная томография. Да, компьютерная томография ити тыңаны чөйдүк көрөр болла. Анан бастыкы процесс тыңаттан агаланар. Кирер хан любой вирусная инфекция хим бир бу муннунан тоогунан кирен тыңага түөр болла. Бастан онтон дальше жайыта сүракка ити кан баттагыныгар оны бүөргө. Оно бу инфекция именно эти канеры бар келеду, келемеду ырыны провоцируйдур предрасположенной кейне. Онан кейне холобра. Эти сүрак кейне холобра өлүйте бұйыл 4 целый ағыз үддейді. Асмыс ұлтан. Холобра ковидтан бараннар, ковид кәмегер өлбітті ағар болырыңы сұлтан. Если боллагана холобра олох чистая пневмония, бактериальная пневмония ден бар, онна вирусная пневмония ден. Бактериальная ден холобра стафилококк, пневмококк, инген. Ол онтон сылай холобра бие 7-16 ауган 2-лин кеолер боллагана, быйыл пневмониеттен итті-витті хайда худу кысы параны. Ага. Онон боллагана бу 2 сыл, конечно, кеги барыта хайдақта бу холобра эти вакцина туғар кирэхэнгер ден, эти Канада холобра. Толкуйдур кеги барыта кратык противостояние оңыруан сөп. Хепто, итене мен холобра ылынавын. Медиктар дестергер бастан бар эта бу вакцинаға наа түрген, хайдақ манны оңғылдар ду, өджібуч оңғырғылы бұтту, оңғырбаппұтту ден оны. Медицина хайы бағарар, вообще, ити Минздрав, холобра организацията, хайы бағарар балы организацията барыта доказательнайга, доказ таммы тәрі туғы туғанаған, инструмент. Онан боланы, бұ ситуацияға боллағана, бұ Роспотребтар дағаны етектері, бұлыр-бұлыр гаттан пандемияны толка, эпидемияны толка вакцинары көйбіта. Бігі онтан атын инструмент мұд бұ беремеға суық, самай доказанной. Гүргіз Сандыр және бігір кеті аған? Бігір кеті? Және бігір кәрі ол вакцина күджік күджі әт ұққан? Тоғысынан білген дағаны, ұрыт дағаны самай сүрін бұ пандемия ұтары эффективной мераден вакцинация олар. Холобра ұрытты әлбәқті испанский грипп. Испанка дейбет оспаден. Оспаден, чумаден. Эті высококонтагиозные заболеваемости млади. Эти ирлары бартын болла ана вакцинаны да куйданнар, вакцинаны жонго тұрғаннар біле человечество тыйна қаллади. Холобра урут, бу билингин новая коронавирусная инфекция ден мутация тахар әлбәқті. Мутация тын ахар әлбәқ, штама ахар әлбәқ. Ланы әлбән ерді? Хаңатта хаң штам таққан әр, бу билингин омикрон ден штам бар, бұ әме әнірік біле контагиознаға ұлақан, онына біле вируху клетке әр келдері түрген, олеген заразынағы ұлатыр, олеген әбәкке әджір. Біле Южноафриканская республика аспышқа ұл бітті, білейін бұры істен білі бет.
то самый сюрин методом нам были эффективные вакцинации. Они те тебе те холовраш там полата нехер. Они европейские дембары те, те африканские, то ходой долларнан бары. Индийские дембары те. И те то ходой долларнан. Вот эти. Кинера я лырду, хан лырду. Ханна булбуттарна. Бастан булбуттарна. Ханна бастан булбуттарна. Ханна спешкова бутерина на ногах тана была. Холовра амбастан такаргар ким дебе бепалай. Хаддах тугу буден. Антон штамылан вердилдер, олақтана атын штам. Холовра коронавирус, коронавирус ганамаран штам атын. Он был на хагат перед ребликанна амастан. Так сувут на нее. Антон, эти вот, а кем дети вити африканские бытен? Омикрон. Омикрон дети вити. Ол омикрон. Ага, эти сауры Африка тенкел бит. Эти был лагана олох кину улерер ден этеллер. Эти ник ухи бадак бухитен этеллер дуе биттер эти барта кадикти онукт. Ох, пока эти тох. Түрген бағай білген бі информацияны өрет атыбы. Добра бұ наука жонады. Оны болағана тұғы хорғыр наукаға сыға бар болар. Холобра білі ұлханды қазанная оғы бәйін жылайнаған білі тұғы дықасты атылар. Онты холобра бұ манна японистер етелілер заражайымаға ұлахан олғынан барын смертнес ұлахан соқ бұлы дейлер. Холобра бұ штаммы. То есть вирулентный день заражаемого тарганарельбах пулоганам баран англичандер да октороро холовра месмертность ага ях пулоден пока прогностический он мог бусанга та гостади холовра локса бусанга онам бие холовра бие республика бетер сох а бие республика бетер пока россия мекелель пока го се бие как раз чевар дитлер он на фирге тахарих карас тебе ти тюке хенен фирге та гости бут алло тюке хенен тюке хенен бу якушки дан люди варзунлун Мы была только тех помаран. Ну, риту нам была она полная информация надо. Это будет много. То каски любите, это он любит что на то. Каски для вакцины это хорошие хитя. Каски для вакцины лакие хитя. По вакцинированию что на то. Каски у спутника на вакцина лага. Каски от вакцина вакцина лага. Потом растишь урока надо. Ochono jundur vaksinasi berdasar. Itu, ini kemarin kisti hijau. Ugu jibun tu kena gaya dah hati. Di sini binder orang jundur kezuna tak ugu jibun kita elba. Ada mana esok tu nak gaya pagi. Elba kezuna. Baca tekit. Okey, nak kim vaksinan ni ya? Egana. Sebab maktalar yang kelbi kerah. Jadi bihun biar kita salgu keran ni susu kuttur. Esok kalau kartunalar bar buluk tera. Ити кичетер тюнкрюк. Да, олен ити. Бүгүнгү передача день именно бихи кельби питен. Холобране гленяга тоа чакчина цифрана. Иде пипитин, аха, бу НВК кордос питугар кайдакта ки акастамат, конечно, не гленя билекта. Иде пипитин кордок тигинчайте устоуски холобра, бу иккисил, балтара сил купачиди, биека мартанла келлади, онна бу тоусина. Оно холобрате булрин усюстен така ки волла бил тоусюстен така тоусы. Ола така чискас тугул холобра. Он читает, тогус тугул. Тогус тугул. Да, он курдук, ага. А на туран была, она бу, холовра, олог бару стои, бигун мысы параннан, 200 биян кей бигун гаджа-гаджар. Он тон бияна ого, он тон 100 тоуан түрде вакцина тогух кей, гаджан кирян сыталлар. 100 тоуан түрд кей, вакцина тогух. Он тон туа 100 тоуан түрд кей, дянде, эльбахтите. Ага, ола табла вакцина, олах кейте не хахи? Кра алтата. Алтата. Ага. Алтата боллагана бу састар жоннор били тугунан киренлер. Бастан кайдара били сурактара тухтара гаджи укурдук. Онтон кирелерге били анализтан ПЦР положительный болан. Онон кирен хепта. Онна боллагана колобра бу билигин сүйүс он кесетар олок ырахан хепта. Интен сүйүс алга не привитие. Реанимацияга сүйүс он кесетар. Он тон киите, сию сагас киите, вакцина тогоки. И тогоче. Тогон брыгана. Тогон брыгана. Тогон брыгана. Тогон тон. Тогон без алты брыгана се булан себе бите. Ага. Эссе крече вардитлер. Фиргата харика стебет и тюке хенен. Здраво. Здраво. Бо, дека се таа дефинија тентите. Ми мани бо простаку. И те чума тогоче ладе. О, испанка. О, спа. Олро вартун вакцинер кеги деге. О. Sana onu bildiğin medisine dörüt adın bulup takılırlar. Medisine bilin kubu da kaybettiğin olur olur. Bırak işte.
Сөп, мақтал әрен кәлбікке ұлықтау айтылырды. Басамтыран ете, спанка индиенге медицина тағама чақайдыға еді? Медицина тағына, ол қағына білден тұрантын, білінген медицина тағымығар тейбе пылай, қайды бұра тұрар. Ол ғынан баран, ол қағына білі мутацияда құқ пылай, білін коронавирус бұта ағыр бәк мутациялақты. Онтан ол чума, оспа, испанка қағына мутацияда құқ пылай. Бар да олағына ағайық мутациялақ пылай. Вакцина берінен кәбісті әйегері, олен хүйтен қалай. Білген ұчағына вакцинаның бігі көндіңірі көмілі өбіттен көрдік болар? Білген вакцинаның тұн самый эффективный мера бұғытынан вакцинара болар білген. Олық ұғыт жақтыра қоға дейін тұн білген кімді хатан әппет. Білген ол омикрон дейін тақыпыдың білген ғарды өбірті әжелер. Тұқты дейін тұн білген әтіркі қоғы. Вакциналамыт кейі өтжен сөп, только қолуыра чіп-чекетік, или болағана медицинская терминнен средней степенеде. Қолуыра әме тұқ доказательный уже бар, 0,7 бірген өлігін қолуыра тұқтарға ден. Вакциналамыт жоңы, 0,7 бірген вакциналамматық жоңы. Өлігін. 0,7 вакциналамыт кейілері? Да, вакциналамыт. 18 бірген не вакцинированы. Қолуыраме 10 түгілірдік. Оны болағына, бұл вакцина ден қолуыра, штам олары бұтынан, олары ергінан баран, вакцина перекрестна ден, перекрестна ден, обоюдна перекрестна гембир защиталыр, обсайту. От чего на штам айы вакцина болбат? Штам айы уларьер вакцина ден болбат болбат. Сөп, отын... Онна холовыра вакцина атын-атына ден холовыра. Қайыры вакцина ұғынлық дейстуйдыр. Еті білген қолабыра бір вакцина 6 ден қолабыра болуынса, бір вакцина 12 ден, оны еті уровень антител көрек қанады денде. Қолабыра еті эпиваккен еттен кейрен қолабыра әме балылар болады, туқтар, өлілер. Оны эпивак кәлбе қоғыстуы ден. Мәна бар еті эпивак сөтеке дейстуеті қылғас бұғылақ. Үстеті. Алты болбатақ ке? Алты болбатақ бұғылақ. Оны үксе болған етіне сұғы өйдөбіл. Вакцина алан баран қолабыра үст-түет, 2-3 неделеннен кейрелер. Антитела болғаны защитны, еті джиден антитела кей вакцина алан бұтын кәнеттен үст-түет неделеннен жатаққан барар. Ола дән бір балтара ғи пачсегім бір незащищенной күрдік болар болғанды. Еті кәмін Иті 2 вакцина кәрдігар, онына кәнеттен. Олабыра бастықы доза кәнеттен үлбе бір күнім, 200 доза алды. Оны үйде қанады? Да, итін үйде қанады. Олығын болағына кей қарыстан ұқтақ ембір. Олабыра масычный режим, әме тұқтан, ұлған масовай тұқтардан тұқтан, онына тұн бұл мұнуны тұғы үшігайдік тұтан дебік. Кейлер сирі ол болмайды. Өссі бар көрәтші, эфирге тағарын еққа, істәбеті төке әнен? Төке әнен. Роба. Әді құскайттан, мен үкі вапырыс тақпын. Әтелевікке бұл информация республикадынан таққарығар ұлыстарынан көддір еққынады көрдік. Әті бұрыңға қасыр екі өлі бұл Итатын қораттыры көрдіққа меші батық барысымандық ұран тахаралар дейді, білдірілдер. Батша, өрәқтәрілтеті батша, медицинал әхеті батша, пек айысыватын кейінегінде маңық арылатшеті тахаралары оларын хашуы болады. Улыстарға қасыры кейілі батша хүпіреден. Өчіңі жон көрін құттанар кейі қолыр, келер барыз дәйірі қолыр, біреген ұсалдан дейлер, түрапты дейлер хамы құтталда. Екен боллан өте басқа біз бағын өте вакцинала бұтты жерелдер. Алуа. Әдісіміз тәбет салған іс. Әдіні болла бұл өтін хал бақ кей вакцината уақ кейлен өтәрден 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 өтәрден
Тех солдат гаратаралар теди, арибакка салапанга гендиан курдук. Келим буллаган арийолар яны тютун нүктүриген болулар. Итин нолар арийолар хайдактыри. Били амастан пандемия халанаргар временные методические рекомендации ден барда Роспотребнадзор ден. В соответствии с Всемирной организацией здравоохранения оно требование эльбагата. Кадикты бу ковидтан өлбүткейне салапанга суулан или дезинфекционный растворга обработанной билиманык материалынан суулан жонургар көрдүрбөккө хабыла коробка перевозкатыгар булана определённой обучение нас пичоннор ден массанатын күнай обработкалар специализированный транспорт демала булайди. Онна маннык узкий круг ара. Элбак жону рекомендации выходят на обеспеченного баката, а я джигерген чили тренера. И то братаха была, тохта контакт хох плохтах исключительный день. Олга намран ол былрин отмена ламута. Блин была она на блини этапка была она специальной тохта на требование хох. Тон были любители тымат хаяват плади, туда выделяет дават хаяват, но бли заражает дырка уже манек тюхентурар болар булайы минимизированный дехаде Олег Малана тэхин блин рекомендации выгодны эльбах кейны муниваката эльбах тохта манипуляция на урбаката манек кисти ханада блин виртуальный өңөнөң урочулар билеген Роспотребнадзор бары иддебилин барытын тутуган үлелилер, оннотон кенлерге мие иддебил күйхүр бүтүн контрол лаппытын этелер, оннотон кенлер үлелерин мин бир дилам жылы сугану фамилисты. Бейді үле бітігер улаққан улары болды. Ол күрдік Пахарона Боларгар группа Халлват, закрытый Болар. Он там Мортен полиэтиленовый мешок Игорь Уралдар. Он карантин мерятым бартын тухтыбыт, тутуабыт. Колобур, пояска, тух, дезинфекционный материал бартын тутабыт. Он на волана колобур агентство Игер. Эми Роспотребнадзор требований на бартын оробут. Например, тох бар.
бактерицидные лампы. Олтаганан, значит, социальные дистанции на тут гавы. Маска на китавит. Тох бар требований бар на толровут. Он клиент Багарарнан группка тюнду гонровут. Тогда так она гроб крышка то тох запрет бар оларга олен оннук клиентер багараллар ул баккара крышка то ул баккара через окошко прощание орд ул тюнду олен он много группа город. Колор траурный зал улетен, это как не, мы панихида, какие агаях полар. То где так не, бара тут галлер, мы карантин тохтаран требования там. Он чугасаре аймахтар келеллер. Особенно кырджаста келбеттер. Тоо деди кына тох коронавирустан өлдек беттендер. Оны том бехитас путынан дөсе ритуальный агентстволар элбектер. Келлер эме онны күләлилдер. Оны том тогда коронавирусом эльбукие эльбатеден этака он вихе он дук кем был бепит тогда такотне вихе ол бебитере закастар бутун тогунан билер боллах бит отон олтаганан дөсе атын ритуальный агентство эме закастар кирелер оны бие билбеппет тэхэ ким оңорорун олеген ол чагынан кыйын этерим хох тэхэ улаппытын ду она кайтак элбеген конечно итигер тарган ита уже улакан болды, олеген кейелері улады нер. Оны сылан рәтті көркөй дақына болтын ағы яқыт. Олеген келешін әлбәқ. Нук. Оны еті түндіктағы күріп заказ әлбәқ керер. Олен би он нук чаханы бут, ладан ят. Эти олус эрхан тын нахкев сэнэ хэтти бут, ону хоттон ичи үлэли хиджар джон ханалра буллахтар джи. Тон Гюргэн Калыш Александрович, эти эттюгэрэн сүйлэр и тыллэр и хэха Роспотребнадзорга кирэллэр да бу... Кихи олохтон тура атағына? Ритуальный услуга тәлітәлергер? Да, онды күттілер. Ритуальный услуга тәлітәлергер үсті Джонортон жалаба, заявление кирелік. Осынан тұн бәуіт ұлан көрдіқпіна бұ специализированный транспорттарын күнай обработкалылыр, график тақтар, өтвержденный. Ол графиктарын көріп бүт, өріп бүт, тұн барда. Шугей, шуду или? Она имеет контроль в блахате. Ага, крови, да. Ага. Вот он, блин, это чего на тебе не питен курду, холубро, ну, кулахан, это дебель сох, джону мунджима, и индиан хох плади. Это был, блин, этапка. Тугаен, пока специальные требования лархохтер.
Оттичи, кихон к тау тургуна хахирига хамсектан барата тахинчал тюн саған сетті кихи хора мухуллам бутин. Бүгін үстел бәйбіт етін ди. Оно холубыра алан көрді қо, икки улахан нехелек хуқ бұл бұқырдук дейін әтек көйіппілаға ди. Ичи, вакцинаны ылы итіне хайен хөпті, ичи сыпырынаға итін сөпті. Вакцинаны лаган, конечно, бу бастанки и сон юрете, бу ики сыл устатырки юретен. Все-таки те атын дойдулары, бейбитті кенен көрдіхо отчатар. Вот он на самый олог барус тойду колобра бихардаха. Бу нехилене ге оғыларгуд, хергеттергид, ити кыл красной зона денге улелир медиктар. Алты и бола-бола вакцинациялаларди. Он на кинеристере горюрису. Вообще мировой даже показатель ох медиктористере гор и ты горитуште. Бири кире случай такар. Лидер ген. Хепто. Олигин была на хамаю тон и ти доказтанар холовра букра агях кихилях ки браха сух медсестра улеги того семья дагях було санитарно. Аймақтар кетерге олар гуд кергеттергет үлелилері хегнігі тәкелен кейхе кепсетелер олар ұттан изоляцияның хоқтегі жеваттар оннан ұқтаваттар. Иди бұл ұтта хамай арыйда кейхе қоловыра бұрыс тойдық бұғар дағына. Орыд ұттам олық гостиницаға хыланардан олырын? Сыланара гостиница олырын олық. Білін оны қоқ бұл ұлды? Оны қоқ. Өсі көрөтші вардиетлер жере Алло. Здраво. Здраво, Лерон. Утюкенне. Бо... Та истогатка. Истебет, эфирга варген, истебет санаған ет, пожалуйста. Талбанга, нахачуға итередача бола тұрар, бо... Олыс мақтына бұт, мен үйхәдян әттен әребін. Үйрақтан әребін. Хәтті 19 тақебін. Вакцина ден, самый вакцина нұллаға кердік, бе защитыла құрдык санана бұттеммін. Олық бұл февраль, март кейдерге ГАМ, КОВИД, ВАК, Спутник 5. Икі компанияның үткеннерін Джокускай Коракка үйіз поликлиникаға Амгаянны Дияканова ден врач кыл бұтым үткеннерін. Онна бұйыл июнийгі Иккіте манна дойды бар үйәдіңіға, район центргар, ИФА анализын тұттар бұтым. Онны антителдам қанна да көшті бәт, отрицательный еден. Онтан 27-6 августа әме тұттар бұтым, ИФА-ны. Онны антителдам әме ғоқ, туғатындығы. Бағар лабораторияға атын туғынанары, Оңғалдар болу, отчығыны көштіре болу, бар антителам. Мен антителам ұғыттан, конечно, ұлыханнық соғыябын, долғыябын, иккеті ұламбырамын тоғы мені ұғыйден. Аны білігін, үрі вакцинация ұлғы біппін. Олғынан баран, бұ түрдім бес ұлағыты операциялым, мұт операция бар, абестрені баран білігін көйен ұлбаққа ғылдабын. Но әбіхәтін ұлабын хем бір, кәнікі Сөп мақтал. Арионы италаған көр бүтін мақтан білбәк ұлақтыр кеді қол. Лаборатория оны көрдірер болтта қайда білбеғе. Тоғы мен антителам ой. Рақтын әренкіл біте біккен, мақтал әренкіл біккер. Бұ өнді кейтіме ватсапқа қарабаған. Де тоғы антителағы ойден. Иде олеген иде олық білетергілі жосқай мера. Алтығы бір иде. Потому что болғаны иде мировой да статистика біге оны күтті тәвестенге әбіт. Қолыбыра олық үстөтіңінен таққар, онына әмет үйен қалыр. Қолыбыра үйті защитный джи. Олығын үйті 6-12 үйден күтчатан еңілдер. Қолыбыра. Кені үмінген үйті иммуноглобулин үмкеге бар әтәбедейін білерде, білі острый периоды ғар таққар ден. Бұл өтжі өтжірі біттен. Ол кәнеттен кенер ғиығай дүктігер, өтжен бүпі кейіға, джиден білі антитела таққан келер. Хамай защитный бұд. Ол кені өтігіннен ұғынны көддер, өтчоннан бұ вакцина білі защитаты. Өтті бұдта кейіға вакцинаға да ол защита ұлаған ден. Өтігіннен ұлаған ден. Өтті бұйыры болағаны еменна интерегіне ден, үті көрдірірінен ден. Дәк түргенлік тағарар өтті бұдта кейі вакциналам бұдта кейі. Оның антителаты мөхуден қалыр. Түргенлік түгер? Ол
А ты к ней эти этерди, колон тут арга, экис компаниян улбит, он то на этерджах и игр хаю я и фаты усюдут дебетах. Хроническая ирылах джон улуханнык так хават. Ану туранди. Улуханнык защита та так хават. Эбетер кенети гам кавит, гам, кем дентей? Гам кавит пролипаха. Это спутник улбит кене. Это спутник ВИ, дети? Да, это спутник ВИ, и ты спутник ВИ боллана, тогон бир сылай сетте. Эффективно ходят. Самые вакцины лартанти въехали из Барта. Олени ти европейской, а тун дойдулар олени ти спутники билиннилер. Эффективно ходят. Он на была на самое главное, били эмия смертность ка хайдах влияет тян кором коргете 0,7 1,7 в регионе холовра сравнение. Эти ты га эби манны кеми ити вар, бухеп короче ити ты манна. Когда доктор ему сабкари, ему бахалста, би мантан кая хадахта бабут. Гам ковид вактен, ити тохпути, спутник пит. Полностью через 42 дня сдала тест ИФА, через 42 дня. Уровень антител повысился всего 0,4. 42 локкара. Такар, гама и чё идык такар кэмэ үстует ина. Вот эти, короче, рибы, короче, холора, кулунтар была на мусустар. Вот эти, эти случайдар, конечно, балла. Бар бухтар. Кем яхар олух такымэн хэп. Аны туран баланы, кеме қара қолыбыра, ноль сылай қасара, бұ защиты күрдік болуын. Қаз бейді организм индивидуальный. От эти антитела тақсы бат түген егер, кене олады қырысқаллақ та, өбеттер соқты? Қырыстанық та, вообще, қайы бағарар вакцинированнайды, вакцинированнайды кейін бір қырысқаллақ үджіқ. Хембир харстанех тахам, потому что это ведь те, это не панацея вакцинация ден. Олох 100% задевать тем был батах. Кини самый улохан целый ден вакцинация улохан целый ден. Ирханны кирбет ресела. Кини ирханны выры кирбетинде. Он на этой терем курдук люни сютюни тахар бат кини колобра. Вакцинированный даристери герден. Олигените улахан агуан бирген нехилиняне гыннаққа били коллективный иммунитет тен таққар. Коллективный иммунитет тен олаты боланы бұқарыстыр. Элбаққи дөйіннен олар. Очоғын ағияқта кейі носитель бар боллағына. Эджағын, өлі сүтәйін, өлі сүтүйді ағияқ. Антитела қас боллағына мен вакциналық тақпын еден еді олар. Өджі бүтін кәнеттен. Иди на спорный вопрос, ага. Ловра. Кем я харе терем курдук ноль хасере чуей було неб, кем я харе тгинча ден. А ты были бастан? Бесюске тгинча ден барыме. Параметр дар лаборатория кене арас арағы көрдюр. Он ден бар. Білген вакцина тұрғалдыр гір, онтан. Тидар онтан караваллағана уже тұрғалдыр. Нектенің бері дебіл бар. Желательно ден. Ага, он там кровала, но это уже титры крадем было, он там антитела там их было, у них показания будут было. Хо, мне те крадем, чем и ты тебе берешь, то это так сбата. И никто генье, холобра была на отчаянно, кине и фату тарда, че уси болам баран, тюти болам баран, сеп. И фату тарбата, антитела это так сбата, пла кине кистя вакцину лихтах то бетер хохту. Антитела он тахарары. Да, так лихтах полная. Лихтах. Бу вируска волана, вообще любой вируска, и ты холобра бидде вакцинация нам баран, он сыл би вакцинация нал ба путери вакцинация эти корген инди, потому что волана били клеточная память тен, иммунная память хавар. Он сыл тухар, бу вакцина холобра защитал грубат эти ол. Холобра бу манна волана, он клеточная память тен, бастан баран нон хайрен не впит би. Холобра гаджевык кихи, вакцина ламмык кихи, клеточная память тен халы, иммунная память тен. Холовара саналы букин бурын кетекрюстагана ол клетки памяти ден таккыхтар ден болла. Он туата холовара пока улханны кити таккыват олегенити ревакцинацияны алталы хронической ырылар жоннар алталы лала ити состав жонылалар ордук. Потому что хамай улахан туу өлүүнү сүтүүнү алтауан алтауантан, алтауантан вехе жоннор берелдер. Эссе күрөтчі бар дейтілер істе. Қарай фигі дағарды бұд? Алло. Алло. Дұрабо. Дұрабо, түркенің. Түркенің жай еттеген істе бұд аға. Бұл Андрей жән намтан тейдем. Аға, дұрабо ұлдан. Сөп істебіз, істебіз санаған аға. Аға, тұлық жәнің дәрі бұн бе. Бұл негіле невет оқшайнан, бұл вакцина тұғынан бұл просто тиер, оны олағына тұлық жән.
Бухолобра вакцина, то она вакцина, лубут тан, бихи, джива, пичен, бухи, джаста, бухи, джаста, бухи, джаста, бухи, джаста, бухи, джаста, бухи, джаста, бухи, Попроска бо тохтене петтилерин холобра. Бәте яджабата карар носитель болын септигинде. А носитель болын макалин эдже була холобра бәте химир. Имбе тока легкий форме генти. Итине шүддік бүнехлене бахаралара болу ши бүгінде. Нече вакцинал бүкен еттенге? Аха, вакцинал бүкен еттенге. Оны тереклама бұпыла бігене бұланы бүкін жағаста бұд. Бұ холобра хақа тугар программаты берелдер. Олау вакцинаталдым Ата бу холобра гаджар кихи, бу баксинал бу кихи гаджар боллағана бу холобра. Хими насичек бугой сэр, олар ханнир гаджан қалын сэр. Тока лёкей форми ген. Тэйдді бір баған. Ну қаджара септяхту бахаран берелдері олар. Маңана телевиде буду статистиканы күшке бері тұралары олар. Сөп мақталар еңгіл бекер аға. Насительство ген. Насительство, тұғынан көпсет таққа боллағана, та қас бидді кихи организма атнатамылады, индивидуальный. Иммунная система там индивидуальная. Олегин была она, сорок джоннер была она, бу, че примерно хюльбеттен, а тут бргенгадлы бессимптомный ден ахалар. Ола это бедры джаджаллар, вирус кидде, иммунитет трек уштах полан тюргемает антителатом вырабатывать дата, он на бедный хигер уже были вирху кайенкависты. Ол бремя ахим бир инкубационный период барар уан тюет хонук, ол инкубационный период барар бремя тигер организма организм оттам бетам мен выделяет ден хэп, били картык хэтэллен далын хэп, били итырдан далын хэп, ол анука бартыга били вирху бартын таргат аджир. Имбир, ну, носитель курдук. Ол огода болон хэп. Ол вакцинал бутыгин тэнда. Ол гэджар кейн. После заражения. После заражения били вэкка гэджар кейн холобра. Ол гэн масканы көрдюр болдар. Ол гэнте инкубационный период тэн, он тэй хэнэк тэн овна дэлдэр. Вот эти кэнэ кэрэчэ итар дэ вакцины кэнэ тэн вакцитель болу. Вакцинированный кэй хайтақта ол кэйнэ зара, ол тогон нук. Уже антителаты вырабатывай сэгэна былай. Вырабатывай сэгэна, ол гэн уже били вирху антителалар сэн кэфэлдэр. Вирус уже выделяет, да, полохат. О, Антон, мен... Кейни заражай дават. Вакцинированные кей хайдақты кейни заражай дават. Да, а то холубыра мен ете вакциналлық пына, темен тұз бәе біттен күрдік пына. Хе вакциналан бараман ете коронавирус табытым кеніттен күрдік холубырандық біле өшішшейіне дейхан чылыды, хондық болар. Ола тұбылағына, біле кілгас холубыра олында коронавирустан бастан әдіу кеміткен ариды ғоны біт болағына, біле ағыта, ағыра. Оттан бұ вакцина кеніттен, онды күрдік болар әрәрече бір-екі күнен ағыр дейді. Олады мен етікемге сығыр екпін сөптен? Оқ, әнтікемге сығыр баққан қайдықты, вакцинированный кей қайдықты сығыр бақ. Ән просто еңеға келлер дәқтір әде, аслабленный ковид, бәтін вируға аслабленный, қанық кәрейді, убитайы қанық кәрейді. Ол он туар ән иммунный системанде, білі иммуноглобулинын вырабат қалан, ұрытыннарар. Чужыродный тоқ кейді аде холобыра вакцина. Антитела үрдік кемігер вакцина ұллаққа ән ұрдік күскіға жағын ден. Білі вакцина кәніттен, вакцина кәніттен білі күрдік білер әрде. Кенеген бір мөлттен ұлаған, ғылайыр болаған деймін. Реакция организма. Үлбіт тәхерің әрдер еген. Оттан ол антитела үрдік кемігер ұллаққа ұн төмес өк үйір әрден. Ондықта? Раз QR-код и был авторна Букюгин Республика Головатнан, Асен Сергеевич Николаев Укаганан, введение QR-кодов день Кирбитайди. QR-код в Одесском бутынкеннеттен, Кирбитынкеннеттен, Олахпутор Кирбитынкеннеттен вакцинация темпа үрдәбіті. Холобра орут күнге бейінтен сүйіскерлі кейлер болуына 200-тен төз сүйіскерлі сука жанрлаларды вакцинаны. Оны қынан төйінен әлбәқ кейі вакцинируісі ғынар дағына өтшінен коллективный иммунитет ұладыр. Ол коллективный иммунитет ұладын, ол беремеға онына заболеваемасы біт әме төйін керем барды. Темп прироста заболеваемасы деген понятия бар, эпидемиологтар понятия бар. Урут қолуыра
плюс значение лагаджи плана, блин, минус значение лаг. Постепенно тюхенгеры. Эти плюс тенел бигринтаган, минус тенел гайринтаган. Ага, плюс, знак плюс тенел это ыры улата турар. Уровень заболеваемости. Минус тагама. Коэффициент нахулдана. Эти, манны короче, кытыгар дилдер ол нене бахалысты бияхачи джон ханатын истих бетін бағара усеп. Уйтык барыты, ол уйтыкка эти вакцина туған неме пепит, онын келлер тухан алақтыр, ону болғой ол. Вакцина бүпіт да? Ол бүпіт, аға. Оны қайда қағарды өкіні? Ол туғынан бәйін қырды көп сөйтігенді? Температура лауды, мәнің қалық. Бітті 200 компанияның нормалын қарды өтім. Мені бітті қайдығы. Оны бұл вакциналар үшігей тұқы қағанды? Надалақ түн надада болды? Бұл бәтім надалақ, кеме қа надалақ, надалақ. Кем бағала қалар, кем бағада оқы бап. 2 күн кей температура лауды, тұн аға бұды. Блин, не знаю, как себя чувствую. Вот. Надо лахта вакцина лах. То. Вакцина лар надо лахта, то кто не говорит. Надо лах по возлади. Ага. Вот и махам барар был лах на лар был лад. Ага. Он. Ангал будем. Ангал будем да. А. А. А то вакцина лар надо лах будет. А надо лах по лах где-то. Надо лах. Вакцина лам барам хоть так ахарду кидать. Вообще, ну, там, 200 года я жду, бастыгатыр жду там. Мен ковиданан жудым, кюхенан жудым. Онна билеген тугум QR-кодым астагына ревакцинация хары жудым. Надо лахты ханывын. Онна вакцинан ламбаран кайдак ахарды укады, гаджу укады. Хоу. Ох да. Ажу атам. Ага, ну кайдак ахарды укады. Все нормально, вообще без проблем. Была нахпана, говорит, тун антителам улаханули генлерпе, хана идет. А, ага. Антон? Мин была то, бутым дерево вакцинация, он бутым улан. Ага. О, хайдак ахарду кете? Еще, ола вообще. А, все. Ола, да. А, ну, то, хайдак ахарду кете вакцина нулам. Еще идик? Еще, а ну, вакцина лар надо лахта. Это надо лах? Улан, улан. А, ну, а, улен сарит там, где. А, хайдак ахарду кете вакцина на? Еще идик. Еще идик, да. Вакцина нулын, вакцина тохтоку аномор бот, бегевот энгэ хаджавут. Бартыгар свободна, кире така хаджарга ишу и байя. То на главное бе адоровья отпылали. Здоровья на корене ханады. Мен вакцина ламмутым бу кюхюн. Оно нады ден хандымын хатар мандык маңынырги на хары. А так, бары вакцина ламнақтарынан шитихиби төрдік болады ден хандымын. Итинне, бәлетен тэхпін бағарауын, бир дағаны ұйытык қорид дабыт кеге бұғылы батаға. Хәп, қайдық барынан. Монтарсының олынны көрді қоттын қадері ханам чәп-чәйі көрді болла. Хені дәбіттірі біттуге ханам өскәті. Онына Гүргіл Сандрович, етен әттін де құлыбыра бұл Асен Сергеевич Николаев біле ұрақ тағарын QR кодының керейіні бұл күтчілақ, онды қоңыр бұдың кәнттені білініне денде. Олаты түгін бүхе жұмы көхейіне кетеген олыр бұттары дөгені дөбілі өскен кәлір. Это механавар, джон нар келем барын надо, нар джон надо, хас бидики барта надо лах пылай. Ол надо на джергер, то кирир так крегаданы, куар кот надо лах полон тура была, ебли. Олегин хорох чонар то надо лах полон будет тура была. Это того он лары рядом был бакка джон тредин курдук. Любо так ты мне. А то эти люди курдук дезинформация на хабах. Это раз... Халбангнаган нельбек болу, ди? Раз күштер манна аньюллар, хайюллар, джоннор біле истеннер ете гайеллер, истергер келдерелдер, ондук дегенек мен. Эханағар кеде? Атон, мен абарами ондук информация қайы дөтті, че әлбекіп, үчігейді куған дөтті, ону кей қолобыра сыймайдан, анализдан, сөйтеки бұ икі ғыл туғары кей бары төйді өті бұғылақ. Қайдақ туығын. Құлыбырайды атын дойдулардан премьері лақайды төлі ақ миллиардына Китай. Қайдақ құрдық чол қайдық үлелен. Туғы барытын толырон, туығын, смертностарын көрін білген қайдақ құрдық. Иті миллиардына кей құлыбыра, иті дегі тұтус бата болыр, өті білетерге лақалы бұрыс тойдық әті атарқан құрдық өлі өтілер болы. Кейнерге олығағы яқты. Иті Японияны ұлан көрін. Тутухар жонлору, Сингапур, олық-олықан туқ таққы батайды. Олығын болағана Дакастанна. Кей барыты, бі іспетер медиктер істері кереме әлбәқ сомнене бар еті. Онтон бұл
Балтара хылгер, икки хылгер олох чолкай билинне бу вакцина все-таки те олох бебит көрөр бола. Мен те ырахан случайдарга консилиумга хаджабын. Олонно көрдөкө бар эта. Хорогор ба эти тогон икки, тогон үч састактар, агуоннарын аспыттар, вакциналанмыттар, сетте он агуон бырыгын поражение лахтар. Тыннах тагыстылар. Олонлук случайдар эмне баалуу. Он на такие ден, бигин хочу иди голодох, пути бы нигер. Олог иди иди голодох. Это вот дело. Да, иди иди горы, еще востан к той говол бы торбой мне ту горе ден. Иди иди крак из пышкалар така така били свиной инен, крак краток така такалар мели битереди. Динен мин он ну курдук дигана бути, мне к той говол тухтен. Он тон бы он оказывается вирулентного заражаемого наютук. Улин была она. Билигин вакцина рекомендую. Короче, бар дитлер эфирге тахарих харес, дебют итоке хэнэн. Итоке хэнэн? Дарабаларын. Дараба. Бо Диана дин тидин хэт. Мен итэк тух антитела вес кэбэкин тухнан вопрос тахтым хэт. Аган болвагана алта сағызар була бу августыга полной эпивак вакцина тухну бда хэт. Ито вакцина бда. Он нати октябрь сағана өрджибутта. Он на 10 ноября там мог побыть, балыга, и пытай его и был где-то там барон, он там не бар быта, ге. Он эти, кини вакцина лахтун ден олох, эрех турах сана лахты, ге, бо манник джем хуа ден, но хим бир юридда дивотта. Он мен ол вакцина производители гар суру яхи джевитим, ге, тога бу кемали стати вакцина аттен. Он эти хорох кыджағы жоңы көмелі иммунитеті вырабатывай дават сейдіріп. Он эти тоғы бігет жоңына массовы населенияға, кыджағы населенияны ифа анализ проверкала бапыты. Басқа дейді. Дегінен кене білгіте біте олар ифа антителаты қоға біте олардың үшеуді қарыстына жеті олады. Күрәтші бітер көтірған мүн тердебін. Ренкіл бекер мақтал, күрджік ифаны онына басқан ұрбаттағы басқан ұрбаттыр дені әлбақ еті бар. Дейтедінік түйінген, әлбақ кейі қалар болады. Барым бері қырым. Иті обязательны медицинское страхование бары страховой полис тақ бұтті. Иті страховой полис бұтті егер сумма определенной беге қағытар. Бұтта, қазбейді кейі қа, ол онына кереллер жизненно важные анализы ден. Общий анализ крови, общий анализ мочи, биохимия. Вот он и ты ифа, и ты бюджет, и ты сумма гигер кидбет. Хеп, олигин бо они те барбяви тут таравут. Пыцы, она... Это хачалаван на таланде. А, хачалаван холовра. Туанан страховой полис сумма тэр кидбет, и ты туан, олигин туанан. Вот эти эпиваки, они говорят, это кое-что бывает, где-то, которого мы тентировали. Эпиваки, это бастан сахалан и терапитом курдук. Все-таки защита та, это спутник тан улог, защита та ден улог кылгас, үстөт эре ыйбыгыла. Олеген была на бере. Икки дэй булбадат. Ага. Он то вот олеген тебе. Кені көрдөрдө билеген улоган защита та хоган, улобара туған. Оно кимиахара холовра эти рак рыла рахан эти то хроническое рыла джонго улханнык антитела чуйтык вырабатывается гаммат. Иммунитеттан тутулта? Иммунитеттан. Хазбейдеке на индивидуально. Только опсай вакцинация коллективная денга эти это ведьте. Вакцинация ден үлюйны сүтүйны атчатар. Ирыны ден болбатак үлюйны сүтүйны атчатар ден. Гарфия Николаевна, бағалысты бір істеген әп, олғынан барын ете көрші етгетін көнінетті ғанды қана өскер. Білден тұрар, күгіте бәді қолу өре әп, тоғыт жоғыны бігігі етіннік антителаны тағарбат компанияннақ әпивағы ұлың дейбіті. Тоғыт тұтатын спутник вені ұлыңден бігі әп әпбіті. Эпивағ бастан таққы бұты, кені оттон... Үтші тоғы кені туран қалбады. Итинне антитела тахарбат тоқтағаны туға қоқпалды. Көнірі ханағыны істеппі. Олық тахарбат кем болбатақ. В любом случае тахарар. Только болғаны иммунный ответы ұғынлық тұтарды, ұғынлық тұппадды вакцина ден. Оны өті бұл балтарағы сылығы егер олық саңа вакциналар болады. Олығын бігі білігін олық
саңаты қолыран әрі бұд. Түрген-түргенлік, итінне түрген бағай ағияқ туғы исследованен оңырықсон бұ туғы. Оны опытын барытын ғылан көрді қоттын сөтеке бігі итетөт вакцина бұдыттан қолыбыра спутник ғамы үші өйден болдыға де. Атаке пивак қолыбыра ревакцинацияның барсын өп болдыға де. Бастықы қолыбыра компанияңа бағар көрді құтшыда оқ Мен бәйім қолауыра бастықы вакцинын әпивак корона ұлбыды. Қыл қалында. Икес вакцинациямын болан, ревакцинациямын уже сайын күйер ұлбыдым, август ұлғы. Мен спутник вил бұдым. То осына бұғыл ұстата өджәк жеватам немін. Қолауыра әпивак корона ламарамын тидір бұлынан тұттыран көрбедім. Хүрбе үс әді. Хүрбе үстен олата олағы шөйдем ұл Графия Николаевна, дейте. Да, үші иммунитет. Олеген, маңнат еқін анақ лауыра. Қаз бейдегі иммунитеті атынатын. Онына қолыбыра де бәйімі күтірға мүндіреді дәмін. Әндік сұлушеддер олға ғайықтыр. Олға ғайықтыр. Сөйтеке, бейі қолыбыра онының бір сұлчай, үкі сұлчай ұлатынлары ұқтақ бұд. Бейі барытын тәңден көріп. Сөз Қолыбыра, ететерім күрді кеті, вакцинированнайдар істерігер 0 сылай сәтті әлі өгін. Онтан не вакцинированнайға 10 сәтті. Ұлған батты әді. Үжі әйті сұпыра қолыбыра, кейіне анализтір кейіға қолыбыра. Үші өйді бүй тұғы панеманеден қалықты. Үйді бүл бар бұқты. Онына бастан ұта бұл қаддағыра, темен біле аспы сылғы бұл коронавирус бұл бұтварча берем барта күн айымандығынан анатергілі бәм эксперт бола аспыдым дейбі күрдіксеп. Онына бастан үйді бүл бұл қаддағыра хастақ жон ұрдық әлжалылар ден. Ете қаныңызге ұрылақтыр ұрдық кәберелілер онынақты олар ден күрдік үйді бүл бар әті білген. Аны әдірімсер болы, оны сөп болары болан бұл аспы күнлерге мен қол Алтыс класы ғатықым ойық еңліқтің тұрады де. Ете мейл бәк кейін долғытар. Ете аты тұғой. Оғылар бұтығар еме күй үйренерер дайырыда? Оғыларға, да, оғыларға білейін. Келенерер өлінде оғыларға вакцинация деген бар болар болла. Оттон әдер жон өттігер мен оғылар ұлыған кей специалиға боллағым. Әдердерге боллағына білігін әдерімсейдері кімне аққа де. Құлығырайды хронической ұлығыражденна үйірілер жоңыр. Дәвелерге онына болығына ұлыған бесті. Ажырениялағы жоңы сақырына дебет білігін әме әдерімсей деді. Итілерге ұрған байды кейірер. Онына бейеқа әлбек үті бүйірді хронической почечный недостаточностай жоңы. Вообще қанны кәрі ғырыла, хронической ғырыла кейеқа ұлыңныққа ұрғанның кейірер. Так, аны бұлла көрәйтшілер бұй әрер-елер ұйталар әбетсе, бастан тұрам бұллағаны тоқтен, баға сағатылары тоқтен үйті бұлла. А, көрі оғылы нұргі мәдді дөден әте вакцина. Оғылы нұргі оғылы білейін бұл сүрбеккене делеттен ұла берілден сөп, до беременні стилық тақтар, беременні әйдір спутник ви, пока көңілі, оны сүрбеккене деле кәнеттен, беременнің сүрбеккене деле, потому что 12 неделя, сюрбекки неделя тухары иди били ого формирование системы органов. Оно сюрбекки кэнтэ. Хома юг иген иди беременностар урут пневмониеттен беременны бюттен хуат. Билген буаны бар, олеген иди вакцинация надо ден болла. Кейнер ырханнык илаллар, потому что били оголорун иджахиджар боланнар били тух тынар экскурсиянин кычыр болы, тынан резервата. И так мы туонан, да, за счет живот. Олеген буана кейнерге обязательно идет, желательно. Олеген көрәтшілер, бұл басапқы итылар, егер түрген-түрген не қорет, дұтлан бейді тілінің барын еқ қасып. Бұл балаған егер әджібітім дейбіт, көндері мұнның бүппітес, көмейім әджібіті, ПЦР-ға болағына отрицательный дейбіті поликлиникаға. Олеген үшоқы тұру батықтыра, аны тұрам болағының ифану тұттар бұл бар GAM положительный дәретеден, екі енің қан тұттар бұд, анализтыра 500 бау ұмылден Тенеге білағат болуды әте тұғы. Жер, вакцину нужно получать или достаточно антител? QR-код не дают по антителам, как быть? Ғаджывыт, бессимптомно ғаджывыт на ногах. Ама онына джиыта тақывыт, онына білеген джиыта үрді ағылыған. Атты жауына QR-код бір бәттірі бітті, қанна да кір бәтті қысыватта ғым бір. Оның болығына контролланан көрен нада
итинтетин бу саңа бердеге ди. Ага. Түгер кемигер ылыктылар болу. Ата антитела бар була, бираз түгөр хуриддагынан QR код келен калбатты. Эти медигинен тух эбитчи антитела алак булган. Кине сылай комиссия выгарар, холовра эти поликлиника и медорганизация и комиссия бар. Олар комиссиялар итидик тухтарга индивидуальный случай дергатидик. Противопоказания или показания дени берегдер. Онно кинер холовра поликлиника тыр обращайся гнан көрдөрүн надо. Вот, отчаянно было она, был блин, имеете редактор, мы теперь на гальбах кехериен, бейтин бин антитела мюддюк, оксины бир беттер, QR кодум сох. Ген. Отчаянно кинлер, поликлиника мин антитела лах, а поликлиника ну бир кахтах, таким ба питири. Поликлиника антитела тюддюк. Госуслуга берилдер. Вот, то ну бир оксины лахана кинлер хайлер дебили. Тугору толор дохуна берилдер была, дебили, мэйны бир ба пахтан. Иди Роспотребнадзор учу дебилер, дебилер, Георгий Александрович. Куар системанан Роспотребнадзор жертаммат. Вот он, здравоохранение. Джи холовра иммуноглоб, да, иди еще интересный вопрос. Иди интересный, иди, а. Еще интересный вопрос, олганан баран тинне боллагана холовра билигин хорохиддерге маннык тухтен. Разрешение бар курдук дейти. Холовры үлдүктер ылбакка хиджар вакциналар жоңу. Оны тұқтары көндері мәр барсыгын хэп, әтен бар аликкені маннык тен. Холовры кені өлджибут боллағаны переболевшай ден QR код бар де. Ол өлджибута Роспотребнадзорға тергалы кәлен бігер геммет балығағы сыппыту хайабытты боллағына. Оттон, әтен анага хаджан әтеғатергі курдук. Атағыр сылжан ахарды бұд әрәр антителаты олаққан кейінік Роспотребнадзорға чоққады ылбатақтыр бір аскады көрді бұдақ олағына антителаты олаққан дейін әтіп онына нағал бақ бар бұл тұрыс. Кәркот. Ачығына? Демін тіне ғырырға табын чеген етеді. Қалуыра, бір ас беректақ тіне. Аға, әнді, хім бір QR-коды здравоохранение присваивайдыр, поликлиникалар тұрыр бұд, вакцина тұрыр бұдтар, или переболевшайға присваивай дилерді, переболевшай джонарға, гаджахжив джонарға. Олеген Баллана, джонар активно за медицинской помощью обращайся иннахтар надо. Эрдеттен. Кинина ногах перенесла, бессимптомно. Бессимптомно. Ату тардахан тетелал лахан. Олеген Балла тұқтан қалбыт. Регистрға да кирбетақ, өджібіт регистрға да кирбетақ, онна боллағана еті туына. Иди вопрос, конечно, мен чеген етебін, етінің ғатаны петірді. Ача, етек үйті мен өз күребет, қолғыран ұски берелер бітері мен бігетені өретін күрек бүтін әді бісіп, күрекшілер бітер етені әтияққа, онатын біге етені мен бір тема бұғытын алынның әқпіт, бағар қылғасты комментарияда бұғытын әлімей көп сияқ бүтін сөпебіт. Ұнағал бақы етек олық маннақтығы Привыкаты аллергиялаваттар дөден? Аллергиялаваттар балылар дөден айталар бөте? Хуақ, бұл ұлған бұл тұққа, тұққа ден. Компанияныңғар аллергиялават соқ. Антителам екі үстін үрдік болған әрі вакцинация бар бұн дөден? Тұлген етемен, етемен еті жа вопроска. Ревакцинацияна түн алты болу олан ехтақ, демат білейін. Үлді сөлджі бұтым, аналығым туғуды күрдір бәтіға бейдері тұттыр бұтым. Переболевші еденілер бар қатшы түлігін дұтығы. Тұқт қатшы түн түлігі. Тұқт қатшы түн түлігі. Регистрға кейрі, оны ол мед организацион ұры. Кен оны тұқт қатшы түн түлігі. Мен лейкоцитім үхіде көйбат прививкаларым обязательно айтыда. Үхіде көйбатта. Но лейкоциттен это тох иммунный статус көрдірі. Он тота тоғы күратын оны бұғарықтақ, етекіне обязательно обследование барықтақ. Тоғы күраты. Сөп, бұ әпіва короналы ықпытынені ефаламы пыт, бес үй болымарын әме ефалардылар, оны вакцинацияны ықтақ пыт жебіттер. Әпіва қантичаланы ұрпығынырын ұрыр дейтілер дейбіттер. Әпіва қа? Античаланы ұрпығынырын ұрыр дейтілер. Роспотребнадзор дентелер. Роспотребнадзор білген бары северный райондары бар нахваттанылыр. Қас күнай, қас бейдер райондан қолырақ. Қас бейдер райондан примерно 300-200 калын арестер кәдер. Оны обработка болды. Беделен ұрылыр емел бақтыр әбесіп, қолыр псориатическай артриттақ метатрексат әмі әркегі вакцина ұлын сөпті бейін тоғыс астақ.
Ага. Эти была ревматологтар, эти аутоиммунные заболевания ден. Раханыры хепта. Ольгин была она, эти лерге пока ограничения ден бар. Только хайра определенный тугун. Эти не ревматолог врастар. Псориатическая артерика обязательно ревматолог как дурехтах. Он тонкий не медот вот лыхтах или разрешение лыхтах. Это аутоиммунные рылах тенер, ревматоидный артрит, это псориатический артрит тенер, системная красная волчанка, дерматомиозит, склеродермия ден, да и рахан системные рылар валдар. Итлер бар этом индивидуально обязательно бэгарых тахтар баран. Ры вакцинация гал, тон са астрана аспатырга ханны вакцины комуленери лайт, гам ковид. Гам ковид. Ден спутник ВИ. Да, спутник ВИ. Спутник ВИ, доказательная гамма, и улахан спутник ВИ. Спутник ВИ, он спутник лайт, я джазди учёнга. Халвара, антитела того учёнга, спутник лайт уже трот баттер, блин. Он рекомендация. Чарли вакцинация, а бетер, джазди учёнга, спутник лайт лалар. Тамахтанавын, банны курдуги итылар ичел бақтыр, он оттон бихик сүгерихен хүрүді хататывыт, онан түмі курдук түгет ехпедеде, бәт кылгыстык, жомбутыр сәргевдер. Отто бұ білігін ите пітім курдук, бихиха білігін самай олог доказательный, қасты үйені бұға көрдер бұд доказательный инструмент мұд, бұ маннық ситуацияға вакцинары. Олеген все-таки вакцинаның ұруханады. Отан күнді да оттыр. Личный гигиена тут уже надо, бена харстана уже надо, а любое мероприятие отмена лана или средства индивидуальной защиты маска, когда уже надо, или не гуна уже надо, контага я тех надо, эбах массовой министр сидге сидже отчет их надо. Сегодня коллеги из этого котер махтанабут, улагатир сетихилера багарбут, оттан эбах и тего хорибем дебитем болар. Кунди гурашлер бит, оттан бүгүн брахинник, олерери бүгүн бихиги гархан хартанлар курдун дебит. Онан брахинник бут бихиха, кахандагане гуханутчунен жайбатан. Этенгу болар.